nag-complain EJ nga kara-cancel kayo ano si order. Kara-cancel na order. Wait ma'am, yung order di online ma'am. Pero sa firma ano na naga. Wait, ipatawag na kayo lang ma'am. Ag-explain kayo lang sa RJG nag-complain ma'am. Kayo tayo ako. Mabibit lang man ta pakaila tilugan tan mabibit lang. Ha? Hindi ka nung kapitan man tan na may mayat. Kano para sa susunod hindi na raw kayo magka-cancel ng order pa. Para ang affidavit pa. Adi mo na ang panty nga pa. Win ma'am, adi panty. Hindi kayo ma'am ay biit lang. Baka palaban di seller ma'am. Isu teradya, isu manao. Hindi ka ma'am, di barangay. Mabibit lang ma'am, dali lang. When. Depende ma'am. Ako yung di ba yung screenshot tayo sa barangay ko asal. Yung screenshot tayo na. When ma'am, mabibit lang. Dapat istilaan. Mabibit lang ma'am mga siguro kalain. Tayo matlang, EJ ma'am. Awan ko sa bahay. Win, sarong yun ba kayo lang. Kuya Aglugan? Win ma'am, dilugan. Paano comfortable kayo matang ako? Ala, hindi di pa pindag si Amata. Mabibit lang lang na di pa. Ay, dagtan? Win ma'am. Kagarakan sila mo itong duran. Win ma'am, recently di panty ganun ka naman. Yes, ma'am. Ma'am ngam kwa. Mat sa bali sa baligar di size. Baka di na matarutan di seller ma'am. In-screenshot mi pay. Nga sa bali di size ta. Di kayat ko triple X ilangan hanggang mo man ay kanyak si kasjay. Dito tayo lang. Kano masettle tayo lang. Dito unag madam. Nga. Birthday, isa pala ko mata na paragsakda ka, tibasik a sorpresa meeting ka. Kararag meeting na apo nga dupay nga birthdays mo, te celebrate tayo. Kun sa pala ko matag na nayon ano salon at kay tinipak kay. Love you ado. Thank you. Happy birthday, ma'am! Ano pong masasabi niyo sa binigay na surprise ng mga anak niyo po? Na-surprise ako ma'am dahil ang alam ko hindi nila ako mahal. Suka pa lang nila ang mahal nila. Kaya parang nagtampo ako ngayon. Happy ako ma'am. Thank you mga anak. Ulit na! Isang kiss kay mami! Ay, wow! Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.
is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts cannot lie, and it feels so right. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's